Сывлӑх сунатӑп пурне те. Паян пирӗн питӗ пысӑк уяв, Аслӑ Мӑнкун. Пӗр-пӗрне эпир ҫак уявпа саламласа Христос чӗрӗлнӗ, чӑн-чӑнах чӗрӗлнӗ тетпӗр, савӑнса. Пирӗн паянхи хӑна яланхи пекех Гурий атте. Гурий атте, сывлӑх сунатӑп. Христос чӗрӗлнӗ паянхи кун ҫакӑн пек тӗлӗнмелле ӗҫ пирӗн тӗплӗн ӗненни куна пӗлтерет. Христос вилӗмӗнчен чӗрӗлнӗ, вилӗмӗпе вилӗме ҫӗнтерсе вилнисене чӗрӗлӗх панӑ. Ҫак сӑмахсем пирӗн Христоса ӗненсе чӗрӗлсе тӑрассине пӗлтереҫҫӗ. Христос хӑйӗн хӑвачӗпе вилӗме ҫӗнтерсе тамака анса тӳрӗ ҫулпа ҫӳренӗ ҫынсене кӑларса хӑйӗн хӑвачӗпе пире те чӗрӗлсе тӑрассине пӗлтерсе хӑварнӑ. Эпир ӗнтӗ 2000 ытла ҫул ҫакӑ уява уявлатпӑр, савӑнатпӑр. Ытларах ҫак Аслӑ Мӑнкун пирӗншӗн чӑнах та питӗ пысӑк уяв Христоса ӗненекен ҫынсемшӗн. Мӗншӗн тесен паянхи кун Иисус Христос ҫылӑха ҫӗнтернӗ, тамака хӑй аллине илнӗ, вилӗме пӗтернӗ. Ҫавӑнпа пирӗншӗн халь вилӗм ҫук. Эпир пурте вӑхӑт ҫитсен леш тӗнчене кунсан, куҫсан пӗрех пурте чӗрӗлсе тӑратпӑр. Хамӑр мӗнле ӳтпе вилнӗ, ҫӗрсе кайнӑ ӳт пулсан та, ҫунтарса янӑ пулсан та, ҫухалнӑ пулсан та, шытра шывра путнӑ пулсан та, пӗрех эпир тӗнче вӗҫӗнче ҫакӑр хамӑр ӳтпеле чӗрӗлсе тӑратпӑр. Ҫавна пӗлтерет Мӑнкун. Гурете, калӑр-ха тӑрхашӑн, мӗншӗн кашни ҫул вӑл тӗрлӗ вӑхӑта, тӗрлӗ куна килет? Чӑнах та, кун пек ыйтусене нумайӑшӗ параҫҫӗ. Эпир ҫӗнӗ Юлиан календарьпа пурӑнатпӑр. Тата пирӗн Григорий календарь пур, ун пекки те ҫӗнӗ календарь тетпӗр. Эпир вара кивӗ календарьпа пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн ҫуркуннехи пӗр кунсем Ронаденство хыҫҫӑн тепринте вырӑсла иудейсен Мӑнкун хыҫҫӑн пирӗн Мӑнкун пулмалла. Иудейсен Мӑнкун умӗн пирӗн пулма юрамасть. Ҫавӑн пек ҫырса хӑварнӑ тасаттесем. Ҫавӑнпа кӑҫал ӗлӗкхи календарьпа тесен шутласан вӗсем пирӗнтен маларах пӗренерех иудейсем Мӑнкун тӑваҫҫӗ хӑйсен Пасха теприн те. Эпир вара хамӑрӑн Мӑнкуна вӗсем хыҫҫӑн пиллӗкмӗш май кунӗ кӗтсе илетпӗр, уявтаппӑр. Ҫавӑнпа вӗсем календарь вӗсен мӗнле калатпӑр ӗнтӗ, уйӑхпала, лунный календарь тетпӗр вырӑсла. Вӗсем ҫавӑнпа пурӑнаҫҫӗ. Эпир вара хӗвел календарӗпе пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн хамӑрӑн хӗвел календарьпа пурӑнсан та пӗрсех вӗсен урлӑ эпир каҫса каяймастпӑр. Ҫавӑнпа вӗсене пӑхса вӗсен пӗрмай куҫать кашни ҫул. Мӑнкун эпир те ҫавӑн пекех вара кашни ҫул ҫавӑн пек куҫса пыратпӑр вӗсен календарӗ. Календарь чӑнах та питӗ нумай ыйтусем хушса хӑварать ку таранччен. Ҫавӑн пек нумай калаҫаҫҫӗ ҫав календарь пирки, Мӑнкун пирки те. Чӑнах та хӗвеланат ҫинче Мӑнкуна маларах кӗтсе илеҫҫӗ, пирӗнтен нумай маларах кӗтсе илеҫҫӗ. Вӗсем калатпӑр ӗнтӗ ҫӗнӗ календарьпала. Эпир вара кивӗ календарьпа пурӑнатпӑр пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗнче пурӑнакансем, Грузи ҫӗршывӗнче, Иерусалимре пурӑнакансем тата Сербинче пурӑнакансем. Ну, а вара тепӗр ӗнтӗ пурте пӗлеҫҫӗ Афон тӑвӗ ҫинче пурӑнакансем, монахсем кивӗ календарьпа пурӑнаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек. Гурете, а вот Турра ӗненекенсем ҫак Христос ҫуралнине, Христос чӗрӗлсе тӑнине мӗнле майпа палӑртаҫҫӗ, мӗнле савӑнаҫҫӗ, мӗн каламалла пӗр-пӗрне курса вӗсен? Эпӗ халь пуҫламӑшӗнче каларӑм те, Христос чӗрӗлнӗ, эпир вара хирӗҫ тавӑрса калатпӑр, чӑн-чӑнах чӗрӗлнӗ е кӗскен чӑн чӗрӗлнӗ тетпӗр. Вӑл чӑнах та эпир ӗненнине пӗлтерет. Эпир Христос чӗрӗлсе тӑнине унпа пӗрле эпир те чӗрӗлессе тӑрасса шантарать. Ҫавӑнпа Мӑнкун никам та макӑрмасть, пурте савӑнмалла. Ҫылӑх тунисем те, ҫылӑх туманнисем те, тип тытнисем те, тип тытманнисем те. Пурин те савӑнмалла, мӗншӗн тесен Христос пирӗн ылханлӑха хӑй ҫине илсе, веҫех ҫунтарса чӗрӗлсе тӑрса пире те чӗртсе тӑратать. Ҫак вӑл Христос чӗрӗлни мӗнле пулса иртнӗ вӑл? Чӑнах та, ун пирки эпир халь Аслӑ тӗпӗре кашни кун Ҫӗнӗ Хыпарта Евангелинче вуларӑм ӗнтӗ. Вуларӑмӑр тӑватӑ евангелист Матфей, Марк, Лука, Иоанн питӗ тӗплӗн каласа параҫҫӗ мӗнле пулса иртнине. Ирех ирхине ырӑ тума тӑрӑшакан хӗрарӑмсем хӗвел тухӑчченех тухса кайнӑ ырӑ шӑршӑллӑ ҫусемпе сӗрме вилнӗ ҫынна хӗвел тухӑҫӗнче шыв вырӑнне ҫав ҫусемпе сӗреҫҫӗ. Унта, тен, шыв ҫитме пирки ҫемӗк тӑваҫ пулӗ. Пирӗн те манахсен ҫемӗк ҫупа сӗреҫҫӗ вӗсем. Тутлӑ шӑршӑллӑ ҫусемпе шмат эрне кун каҫпа ӗлкӗреме шмат кун кунӗнче мӗншӗн тесе питӗ хӑвӑрт-хӑвӑрт пытармалла пулнӑ хӗвеланиччен. Ҫавӑнпа вӗсем ирех тухса каҫ те, кураҫҫӗ те тупӑкра никам та ҫуккӑ, виле вӑрласа кайнӑ пуль тесе каялла чупса каҫҫӗ. Апостолсене каласа параҫҫӗ малтан Иоанн Богословпа Петр апостол чупса каҫҫӗ. Вӗсем чӑнах та кураҫҫӗ, ҫуккӑ, пытарнӑ пирсем анчах пуҫне ҫыхнӑ тутӑр анчах выртать иккен тупӑкӗ ҫинче. Тата чӑн малтан ҫырса хӑварнӑ Мария Магдалина ӑна курнӑ. Вӑл шутланӑ ку пахча сыхлаканни пуль тенӗ, пахча хуҫи пуль тесе мӗншӗн пахчара пытарнӑ. Хӑй Иосиф пуянскер, унта пахча пулнӑ, ҫавӑнта. Вара вӑл ыйтать, ӑҫта хутӑр эсӗр нутни тесе вӑл шутланӑ, вӑрласа кайӑн пуль тесе. Вара калать те Христос Мария тесе вара аса илет. Мӗншӗн-ха ҫимӗк паламан-ха? Мӗншӗн тесен Христос чӗрӗлсе тӑрсан ун ӳтӗ улшӑннӑ, ҫап-ҫутӑ пулнӑ, урӑхла мӗнле каламалла, вӑл алӑксӑрах киле пӳрте кӗме пултарнӑ. Ҫавӑнпа тӳрех палласа илеймен. Вот ҫавӑн пек ҫырса хӑварнӑ. Кайран вара тепӗр Евангели ҫырать. Ҫӗр чӗтресе кайнӑ, ҫав вӑхӑтра тупӑксем пурте уҫӑлнӑ. Салтаксем хӑраса ӳкнӗ. Вӗсен асли, эпир командир тепӗр ӗнтӗ, чӑнах та ку Турӑ ывӑлӗ пулнӑ тесе каласа янӑ ҫав вӑхӑтра хӑранипе шарт сиксе тепринче вӗршнесен ҫӗр чӗтрене автобуссем уҫӑлса кайнӑ. Чӑнах та тӗлӗнмелле ӗҫ, хӑватлӑ ӗҫ. Вара ҫав вӑхӑтрах вот Христос сӑмаканса тӳрӗ ҫынсене кӑларнӑ тамӑкран, ашшӗпеле престол ҫинче ларнӑ. Ҫавӑн пек чиркӳ юрӑсем юрлатпӑр эпир ҫав сӑмахсемпе. Ҫутӑ тӗнчере пурӑнакансемшӗн вӑл Христос чӗрӗлни мӗнле пысӑк пӗлтерӗшлӗ? Чӑнах та пысӑк пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен вӑл пире малтан каласан савӑнма хушать. Ӗнер те эпир вуларӑмӑр. Апостол Павла савӑнӑр, яланах савӑнӑр тет. Христос та апостолсене курсан савӑнӑр тет. Ун сӑмахӗсене каларӑм те апостол Павел каран тепӗр хут каласа парать, ҫырса хӑварать пире валли. Ҫавӑнпа вӑл савӑнӑҫ. Пирӗн яланах савӑнмалла Христоса ӗненекенсен. Мӗншӗн пирӗн макӑрмалла? Христос чӗрӗлнӗ, эпир те чӗрӗлетпӗр. А макӑрнӑшӑн хамӑрӑн ахаль сая куҫҫуль ярас ҫын савӑнмалла. Ҫавӑнпа ҫав питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ Христос чӗрӗлсе тӑни. Ҫав Мӑнкун умӗнхи каҫ йӑла-йӗрке тӑрӑх хӗре тытса чиркӳ тавра утаҫҫӗ. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ вӑл, мӗне пӗлтерет? Чӑнах та эпир ӑна вырӑсла крестный ход тетпӗр. Ҫӗрле эпир, каларӑм ӗнтӗ, тӗттӗмлех Христос тупӑк патне каятпӑр. Ҫавна пӗлтерет ирех хӗрарӑмсем чупса кайнӑ-ҫке хӗвел тухӑчченех. Эпир вара ҫурҫӗрте пуҫлатпӑр, чиркӳ йӗрӗ тавра ҫаврӑнатпӑр та вара чиркӳне кӗреччен алӑк патӗнче пуҫлатпӑр Христос чӗрӗлнӗ тесе юрлама. Вӑт ҫав пӗлтерет вара тупикӗ хупӑннӑ, чиркӳ алӑкӗ хупӑ, эпир вара юрлама пуҫлатпӑр, ҫитетпӗр те тупӑк патне юрласа вырӑсла полуночь тепӗр ҫурҫӗр кӗлли. Вара кайран Христос чӗрӗлсе кӑшкӑрма пуҫлатпӑр та вара алӑксем уҫӑлса каҫҫӗ. Ҫав пӗлтерет вара тупӑкран чулне уҫни е тупӑкне уҫни пӗлтерет. Ҫавӑн пек пӗлтерӗшлӗ вӑл чиркӳ тавра хрес иконсем йӑтса, ҫуртасем ҫутса Христоса ҫу сӗрме ырӑ шӑршӑллӑ ҫусемпе сӗрме кайнине пӗлтерет. Унччен малтан ҫавра ҫӑкӑрпа утаҫҫӗ. Вӑл эп ӑнлантӑр Атрос ятлӑ пулас. Уна унччен мар, эпир ӑна пуҫлатпӑр тунти кунтан. Анчах та Мӑнкун хыҫҫӑн. Мӑнкун хыҫҫӑн тепӗр кун. Эрнипелех шӑматкунччен чиркӳ тавра йӑтса ҫаврӑнатпӑр крестный ходпа ӗнтӗ. Анчах та ҫӗрле эпир ӑна ирхине ҫутӑлса ӗнтӗ вӗҫӗнчех ҫӗрлехи служба вӗҫӗнче кӗлӗ туса святой шывпа тасататпӑр, осветить тӑватпӑр. Вӑна эпир артыс тетпӗр. Вӑл ҫӑкӑр тасалнӑ ҫӑкӑр. Вӑл пӗлтерет Христос апостолсемпе пӗрле ҫӑкӑр ҫинине. Ҫав Христос пайласа пани хоть хӑй ӳтне апостолсене халь те пире хӑйӗн ӳтне ҫӑкӑр урлӑ парать. Чунне вино урлӑ, эрех урлӑ, хӗрлӗ эрех урлӑ парать ҫына. Вот ҫав апостолсем пӗрле ҫӑкӑр хуҫкаласа ҫини, эпир ҫав ҫӑкӑра вара арттӑса килте усрапӑр шӑматкун валеҫсе панӑ хыҫҫӑн вара чирлесен е хуйхӑ-суйхӑ ҫитсен ҫӑна пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн касса ҫиепӗр выҫ ҫӑвӑрла. Ҫав вӑл ҫаврака ҫӑкӑр, тасатнӑ ҫӑкӑр, святой ҫӑкӑр тепӗр ӗнтӗ. Ҫав артыс ятлӑ. Ӑна вот кашни кун пӗр эрне, Мӑнкун эрнинче чиркӳ йӗри-тавра кашни ир ҫав служба хыҫҫӑн, литурги хыҫҫӑн, обедни хыҫҫӑн йӑтса ҫаврапӑр. Кара вара шӑматкун тепре калапӗнче халӑха валеҫсе паратпӑр. Мӑнкун эрнинче мӗн тума юрать, мӗн тума юрамасть? Калӑпӑр, апат-ҫимӗҫ ҫинчен тем те ҫиме юрать ӗнтӗ, а ытти йӑласем мӗнле? Чӑнах та, апат-ҫимӗҫ ҫинчен ҫав каларӑмӗ те Мӑнкун каҫ ҫӗрле ирхине ҫитеспе ӗнтӗ, сурпа хыҫҫӑн теприн те, пӗр тата кӗлӗ вулатпӑр, сӗт ҫиме, какай ҫиме ҫавсене. Тата халӑхсем те илсе килеҫҫӗ ҫӑмарта, кулич те пӗр вырӑсла, пасха те пӗр тата ҫӑкӑтран, ҫӑкӑт тип тата илсе килеҫҫӗ тем пек сӗтрен тунӑ сӗт япаласем, апат-ҫимӗҫсем те. А вот ҫавсене ӗнтӗ кашни кун вара чӑнах та ҫиетпӗр тата эп пӗчӗкренпех астӑватӑмччӗ, Мӑнкун эрнинче пӗрне пӗр патне хӑнана ҫӳреттӗмӗрччӗ. Ӗлӗк-авал пачӑшкӑсем ҫӳренӗ пӗтӗм ял тӑршшӗпех эрнепелех Христоса уявласа вырӑсла ӑна калапӑр славослови тепӗр ӗнтӗ. Христос чӗрӗлнӗ тесе юрӑсем юрласа, Мӑнкун юрӑсем юрласа. Халь ялта пурӑнмасть, пӗлмест ӗнтӗ, миҫе ҫул хулана килни. Ҫавӑнпа те ҫӳреҫ, тӳр ҫӳремест, вот ҫав йӑла пурччӗ пирӗн ялта. Ҫӑмарта улӑштарасси мӗнпе ҫыхӑннӑ вӑл? Ҫӑмарта улӑштарасси вӑл пӗрне-пӗри парне парасси. Тата вӑл ҫӑмарта вӑл эпир чӗрӗсе тӑрассине, эпир пӗлетпӗр-ха, ҫӑмартаран чӗп-чӗпсем тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Мӑнкун та вӑл ырӑ савӑнӑҫлӑ пулӑм. Мӑнкун вӑл вилӗмрен чӗрӗлӗхе куҫасси, куҫни, вырӑсла переход тепӗр. Вӑт чӑна пӗлтерет ҫӑмартана. Тата ҫӑмартана мӗншӗн хӗрлӗпе сӑрлаҫҫӗ? Чӑнах та вот сирӗн ыйту мӗншӗн хӗрлӗ хӗретепӗр-ха, хӗрлӗ ҫӑмарта. Вӑл вара пӗлтерет пӗрремӗш ӗмӗртенех килнӗ апостолсемпе пӗртан Мария Магдалина Рим хулине император Тиверий патне кайнӑ. Вӑл унта император патне шурӑ ҫӑмарта парса. Христос чӗрӗлнӗ тесе каланӑ. Император ӑна хуравлать, ҫак ҫӑмарта хӗрелес пекех эпӗ ӗненместӗп. Ҫак шурӑ ҫӑмарта хӗрелме пултараймасть пекех теп, ӗненместӗп тет. Тивер император калать. Нумая тӑмасӑр тӑман та, чӑнах та, Мария Магдалина аллинче ҫӑмарта сасартӑк хӗрелме пуҫлать. Вӑт ҫавӑнтан вара Тиверий император чӑнах та ӗненсе каять, Христос чӗрӗлнӗ, кара вӑл ҫав Понтий Пилата пӗртак хӗсӗртет урӑх ҫӗре, мӗнле кӑмӑлла тӗрмене ярать тепринте ҫавӑн пек. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн пирӗн Христоса ӗненекенсен йӑла пуҫланса каять, ҫӑмартасене хӗретме, мӗншӗн тесен Хӗрлӗ Мӑнкун тепӗр, вырӑсла Красная Пасха тепӗр. Вӑт ҫавӑнтан пуҫланса каять. Паллах, Мӑнкунпа ҫыхӑннӑ йӑла-йӗрке вӑл питӗ анлӑ, пысӑк, унта тем те пур. Вот тепӗр чухне ыйткалаҫ ҫынсем, Мӑнкун чухне ҫӑва ҫине кайма юрать-и? Каймалла-и тесе ыйтаҫҫӗ. Вӑл ӗлӗкхи авалхи пурнӑҫран килет. Ӗлӗк вӗт-ха чиркӳсем нумайӑшӗ ҫӑва ҫинче пулнӑ, масар ҫинче. Ҫавӑнпа эп каларӑм ӗнтӗ, хӗвел тухӑҫ хӗвел тухатченех каҫхи ҫӗрхе служба пӗтет-ҫке, тӗттӗм. Тепӗр чухне вӗт-ха Мӑнкун иртерех килет те юр нумай е пӑртак кайра пулсан лачака ҫӗрле урасем лачакана лекеҫҫӗ, утма йывӑр. Ҫавӑнпа вара ҫынсем киле тул ҫутӑлатчен масара кӗнӗ те хӑйсен вилтӗрпӗн тупса унтах Мӑнкун ҫӑмартасене ҫиме пуҫланӑ патне. Вара ҫынтах пӑртак каннӑ та вара кайран тул ҫутӑлсан ӗнтӗ ҫутӑ хӗвел тухсан тепринте киле кайнӑ. Ҫавӑнта вара ҫав йӑла халь пуҫланса кайнӑ, ҫавӑнпа эпир ку таранччен ҫавӑн пек ыйтатпӑр. Юрать, юрамасть-и? Ҫавӑнпа кашни ҫын хӑй шутлать. Мӗншӗн тесен халь чиркӳсенче, чиркӳсем ӗнтӗ ҫӑвасенче пӗлмест ӑҫта пуррине пачах та ҫук пулмалла. Раҫҫей ҫӗршывӗнче пур-ха ӗнтӗ вот пӗлетӗп, Хусанта пур унта, масар ҫинче чиркӳ пур унта. Тата ӑҫта пӗлеп, Шупашкарта ҫук пулмалла, вот часовня анчах ларать пулмалла ҫавӑнпа. Кашни ҫын хӑй шутласа пӗлет, каять-и, каймасть-и. Эпӗ пуставаттӑмччӗ Канаш хулинче Мӑнкун чӑнах та чиркӳ панчен питӗ нумай халӑх иртсе кайчӗ масар ҫине, ҫӑва ҫине. Унта инҫех марччӗ те, ҫавӑнпа курӑнатчӗ мӗнле халӑхсем ҫӳретчӗҫ. Анчах та вӑл ятарласа йӑла мар. Ну, чӑнах та, вилнӗ ҫынсем эпир ӗненетпӗр, чӗрӗ вӗсем, чунӗпеле. Ҫавӑнпа масар ҫӑвасене кайса эпир унта вӗсемпеле Христос чӗрӗлнӗ тесе ҫавӑн пек сывлӑх сунатпӑр вӗсем пире мӗнле кама саспа каламасан тепрех туятпӑр пире вӗсем чӑн-чӑнах чӗрӗлнӗ тесе калаҫҫӗ. Тата святой ҫынсем чӑнах та илтнӗ ҫав сӑмахсене, вилнӗ ҫынсем чӑн чӗрӗлнӗ тесе хуравланине. Ҫавӑнпа Ҫавӑн йӑла та пур тата вот вӗсемпеле савӑнӑҫпала пӗр-пӗрне савӑнтарасси. Вот тепӗр ыйту, вилнӗ ҫынсене мӑнкун эрнинче асӑнма юрать-и? Чӑнах та, эпир пӗрремӗш кун Мӑнкунатах пуҫлатпӑр, вилнӗ ҫынсене Мӑнкун юрӑсемпеле асӑнатпӑр. Ҫавӑнпа вара эрнекунпа шӑматкун анчах Христос вилсен ҫӗр анче выртнӑ чухне асӑнмастпӑр. А вара Мӑнкун кунне пуҫласа эрнепелех Мӑнкун юррисем юрласа асӑнатпӑр. Кара вара Мӑнкун эрне иртсен тепӗр ытлари кун нимӗнте радоница, савӑнӑҫ вырӑсла ӗнтӗ, радоваться тепӗр вырӑсла. Вара чӑнах та пысӑк Асӑнассине вилнисене тӑватпӑр пысӑк праҫник тесе ҫын пек савӑнӑҫлӑ узма пӗрле хутшӑнса Христос чӗрӗлнине саламлатпӑр, уявлатпӑр, савӑнатпӑр. Мӑнкун эрнинче сыптарса ҫылӑх каҫарттараҫҫӗ-и? Чӑнах та, кам ӗлкӗреймен ҫак аслӑ тӳпере сыпса, чӑнах та Мӑнкунтан пуҫласа вара кашни кун ҫылӑх тӑрса сыпма пулать. Камӑн вӑхӑт пур, камӑн кӑмӑлӗ пур, кам Христоспа пӗрлешесшӗн, кам Христосӑн ӳчӗпе юнне ӑша илсе ун ӑшӗнче Христос ман ӑшра пулать пек пӗрлешесшӗн, кам Христоса юратать, вӑл унпа пӗрлешесшӗн, вӗсем тума пултараҫҫӗ ҫавӑн пек йӑлана. Ӑна. Таинство тетпӗр, вӑрттӑнлӑх. Мӗншӗн тесен эпир ҫӑкӑрпа эрех вырӑнне чӳчӗпе юнне ӑша илетпӗр. Ҫавӑнпа ӑна вӑрттӑнлӑх тетпӗр. Пире куҫа курӑнмасть, анчах вӑл пин ӑша веҫех ҫунтарса ярать ҫылӑхсене. А ытти йӑласем пирки калӑпӑр, венчет тӑма, ачана шыва кӗртме юрать-и? Ачана шыва кӗртесси пирӗн кашни кун чиркӳре, типӗре те, мӑнкун эрнинче те, мӑнкун иртсен те, а вара мӑшӑрсене пӗрлештересси, венчет тӑвасси ҫав мӑнкун эрни иртсен вырсарникунтан пуҫлатпӑр. Ӑна апостол Фома кунӗ те пӗр вырсарникун ҫав кунтан вара тата вырӑсла Красная Горка теҫле, Хӗрлӗ Ту теприн те пирӗн чӑвашсен йӑли ҫук ҫав ятне пани, а вырӑссем ҫав Красная Горка теҫҫӗ. Эпир вара апостол Фома иккӗленнӗ. Ӗненмен мар ӗнтӗ, ӗненӗ-ха, мӗнле кӑмӑла пӗчӗк ачасем пек ҫын пек вилеҫ-ха, эп курмасӑр ӗненмест теҫҫӗ. Вӑл ҫын пек пӗчӗк ача пек каланӑ. Вара Христос ӑна курӑннӑ та, вот ӗненме вара эп те ӗненеп, эс чӑнах та Турӑ тесе ҫын кӑшкӑрса каланӑ. Вот ҫавӑнтан вара пуҫлапрӗ венчет тума. Вот тепӗр ыйту. Чӗрӗлнӗ Христос калӑпӑр мӗншӗн хӑйне вӗлерекенсен умне тухман? Чӑнах та, ку ыйту тӗрӗс мар тесен те аван пулать пулмалла. Курӑннӑ. Эп каларӑмччӗ, вӑл курӑнмасӑр алӑк витӗрех, алӑкне уҫмасӑрах стена витӗр кӗнӗ. Ун ӳчӗ мӗнле кӑмӑллӑ ангелсем пек пулнӑ. Пирӗн пек вырӑсла грубо тепӗр ҫын пек ҫӗр ӳчӗ пулман, а сывлӑш ӳчӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа вӑл нумайччен 40 кунччен курӑнса хӑйӗн вӗренекенӗсене пурӑннӑ кашни кун е тата пулӑ та ҫинӗ, пыл та ҫинӗ, кремик каласа хӑварнӑ, тата апостолсем ҫав Тивериаде кӳлӗнче пул тытайман та, вӑл вӗсем валли та ҫыран хӗрринче пулӑ та ӑшаланӑ, вӗсемпе пӗрле ҫӑкӑр хуҫса пулӑпа вӗсене ҫитернӗ. Вот вӗсемшӗн тӑрӑшнӑ вӑл, ҫавӑнпа курӑннӑ. Кашни кун 40 кунччен вара хӗрӗмӗш кунне тухса кайнӑ пӗлӗт ҫине ҫӗмӗ ҫырса хӑварнӑ. Эпир ҫапла ӗненетпӗр. Ҫавӑнпа ку ыйту питех тӗрӗсех мар темелле. Мӑнкун мӗн вӑхӑта пырать? Каларӑм ӗнтӗ, 40 кунччен эпир Мӑнкун юррисене юрлатпӑр. Ҫав Христос пӗлӗт ҫине ухса калаччен апостолсем умӗнче, пӗтӗм хӑйӗн вӗренекенсем умӗнче пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пӗлӗт ҫине хӑпарса кайнӑ, пурте пӑхаҫҫӗ, мӗнле пӗчӗккӗн ленсе пырать, калап кураппӑр-ҫке самолет ҫӳле ухса каять, пӗчӗк-пӗчӗк анчах курӑнать. Ҫавӑн пекех Христос кайран пӗлӗт ҫине ҫухалать, кайран вырӑнта ангелсем пурӑнаҫҫӗ, калаҫҫӗ ҫавӑн пек, эсӗр ҫавӑн пекех кӗтсе илме пултаратӑр юлашки кун, ҫавӑн пек кӗлессе тет ангелсем калаҫҫӗ вӗренекенсене. Вот 40 кун кара вара тепӗр вунӑ кун вара мӗнле калмалла вырӑсла пӗр Троица виҫӗ пӑсашлӑ Турра хисеплесе кӗтсе пӗр ҫимӗк те пӗр чӑвашла ӗнтӗ ҫав праҫнике. Унта вара Мӑнкун юрӑсем юрламапӑр, юрламастпӑр. Говорите, ҫак Мӑнкун кун эсир мӗн суннӑ пулӑттӑр Турра ӗненекенсене? Мӑнкун кун анчах мар, кашни кун Турра юратасси. Турӑ вӑл юрату. Ҫавӑнпа эп пурне те сӗнетӗп юратма. Ытларах хамӑр тӑвансене, кил хушша пирӗн чашӑк-кашӑк кӗмсӗртетӗп пулсан та, анчах та пӗрне-пӗри юратма манса каймалла мар. Ҫав Турра питӗ кирлӗ. Турра ырӑ ӗҫ тӑвасси кирлӗ. Ҫак ытларах Мункун эрнинче хӑналама тӑрӑшмалла, чухӑнсене пулӑшмалла, камӑн ача суннӑ май вӗсене пулӑшма тӑрӑшмалла. Вӑл юрату. Юрату вӑл чӑтӑмлӑх, юрату вӑл йӑвашлӑх, юрату вӑл мӑнкӑмӑлланмасть, хӑйне шырамасть. Эпир вӗт-ха хамӑршӑн анчах кӗлтӑвас пулсан, хамӑр анчах юрататпӑр. Пирӗн ытти ҫынсемшӗн кӗлтума тӑрӑшмалла. Вӗсемшӗн тӑрӑшсан пире нумай Турӑ ырлӑх парать. Ҫавӑнпа хамӑрӑн ыр тунине никама та калама кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен каласа паратпӑр, ҫын пире тавтапуҫ тет, а Турӑ вара пире ним те памасть. Ҫавӑнпа Турран ырлӑх кӗлет тесен ырӑ ӗҫне вӑрттӑн тума тӑрӑшмалла, ҫынна та вӑрттӑн юратмалла. Юрататпӑр та ырӑ ӗҫ тӑватпӑр, юратмасан ырӑ ӗҫ тӑваймастпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа вӑл Турӑ юрату, Христос пире юратса вилӗм ҫине хӑй ҫине илсе ҫӗнтерсе тамака пире юратса чӗрӗлсе тӑнӑ, пире кӑтартнӑ мӗнле вӑл пире юратать ку таранччен. Ачам пек Тавтапуҫ. Сӗнесшӗн.